kami naririto, anumang sitwasyon maaasahan nyo. Sa oras ng kalamidad at sakuna, umulat umaraw, kami ay makikita sa syudad hanggang sa isla at bawat kalsada. Asahan mong kami ay iyong kasama. Aleko, panalo ang serbisyo. Aleko, kagabay ng albayano, saan man kailanman kami naririto, anumang sitwasyon maaasahan nyo. Aming mithiin ay mapaliwanag ang inyong mga sambahayan. Tanging pangarap ay mapabuti, kalinang ng pamumuhay ng bawat mamamayan. Aleko, panalo ang serbisyo. Aleko, kagabay ng albayano, saan man kailanman kami naririto, anumang sitwasyon maaasahan nyo. Aleko, panalo ang serbisyo. Aleko, kagabay ng albayano, saan man kailanman kami naririto, anumang sitwasyon maaasahan nyo. Ang lahat ng ito ay para sa mga albayano. Diyos marhay na aga po sa Indogabos, asin sa satuya mga nagdadangog sa giraray digdi sa programang Aleconet, sarong programang pighatod po sa Indo Albay Electric Cooperative para po maimpormaran kamo kan sa mga serbisyo, mga updates manong supply kan kuryente asin iba pa nakapakipakinabang para sa satuya mga miyembros konsumidores or kaya MCOs. So ngunyan po na aldaw ni Miyerkules Setyembre 11, 2024. May panibago po kitang tutukaron which is the Sitio Electrification Program or ining SEP. Ini po mag-discuss taon-taon kasi may makakaibahan giraray kita. Actually, nakaibahan to na ini ka nakalihis na episode and she's back di sa programang ini para maidukaran man giraray ang sa to yung mga MCOs. Ini pong Sitio Electrification Program sarong programang mabenepisyo sa mga lugares na hararayo na digdi sa probinsya ng Albay. Siguro, di ko na po pagpahalo yun, dahil halipot lang ang oras ko sa tuyong programa ngunyan na aldaw. Kaibahan ko po or makakaibahan ko po ngunyan na aldaw na section head kan Member Organization and Development, Ma'am Hilda Segovia. So, once again po, i-welcome niya to ang sa tuyang guest, ang resource person ta sa giraray ngunyan na episode ka na Leconnect. Ma'am Hilda, welcome po sa programang Leconnect. Thank you, Ange. Good morning po sa gabos na paradangog. Good morning sa tuyang mga kaaleko. How does it feel? Ikaw na naman ang guest mo. I'm back! You're back. So, ngunyan, Okay. last episode na pag-urunan ta, membership, master sanitation. Ngunyan, iba naman, Sitio Electrification. So, ma'am, anong pwede tang maitong ideya sa yung mga paradang with regards to SEP? Okay. So, ini pong SEP, ini po aapod tang Sitio Electrification Program. Ini po part ning programa ni NEA or the National Electrification Administration. Ini pong Sitio Electrification Program, parte po ini kang programa ni NEA na tiga-apod po na Rural Electrification Program. So, aramtaman po baga ang sitio usually ini po ang dai na naaabot kang kuryente sa mga hararayo na pong lugar. So, through the program of the NEA, ini pong mga lugar na ini, tigtatawanan ta ni magakanigong serbisyo ng kuryente. So, as part din po ning mission po ni NEA na magkaigwa ning total electrification sa year 2028. So, ini po parte kang programa po, Ninda. So, kasi kung di ako nasasala, Ma'am Hills, ining sa tuyang National Electrification Administration, ang goal ninda
is to achieve sustainable development sa mga barangay. Yes, tama ka dyan. So, talagang ini, ibig sabihin ang NEA, pati ang ALECO, dahil yan or bako ibig sabihin ng ALECO or ang NEA, siservisyohan lang sa mga yaon di sa Yes. areas na nasa sentro, kundi pati sa mga far flung. Yes, tama ka dyan, Ange. So, ma'am, very timely iningon niya na sa tuyang episode kasi if I'm not mistaken, kan last week, September 6, nagkaigo kita nin energization and switch on ceremony. Yes, tama ka dyan, Ange. Kang September 6, 2024, sa Sitio Anislag, Barangay Balinad, Pulangi, Albay, nagkaigwa na po kami dyan ki formal na switch on ceremony kung saan ang satuya po ng mga beneficiaries dyan, nagkaigwa naman po ning kuryente. So, 32 po na new connection applicants from that sitio ang napailawan taman po that day. So, ini pagka ma'am na pigaapod tang Sitio Anislag o sabi nga ni ka mga taga LGU, taga Banuhan kan Pulangi, mas bidbidta Hacienda Mandarieta. Yes. Ini I was there as well with you during the switch on ceremony. Talagang harayuon sa barangay. Yes, sinabi mo pa, Ange. Actually, dahil lang po siya sa Harayuon, buludunon pa po talaga siya. Maringani lang ta ining agihan po dyan sa lugar na yan. Maski puro pa nun, maski puro pa sementado na siya. Though igwa pa pong mga portion na talagang rocky road, pero okay naman po. At sa awa ng Diyos, nung nag-switch on po kami dyan, dahil po nag-uran. So, ang sabi po kang mga residente duman, madidipisilan po daa kami kung dyan ay nagtukad po kami duman na mauran. And comparing Digdimam Hills sa mga urban areas, duman sa Sitio Anislag or sa Hacienda Mandarieta, maiiling ta sa distansya kan mga harong. Apo. So, dahil basta-basta. And luckily, natabangan kan Albay Electric Cooperative ang sendang lugar. Yes, tama ka dyan, Miss Anne. So, ma'am, I am siguro curious, syempre, and of course, ang sa yung mga paradangog ko niyan, paano na-achieve kan Aleco? Paano ang pigigibong lakdang kan Aleco para ma-realize yung program na ini? So, igawaman po yan actually halabaon po ang proseso. Kaya na, by the way pala ini, sabi ko pa kanina, ini po as part ng program ni NEA, so ini po subsidized project man po ini ni NEA. So, ang muna-muna po kaining proseso dapat, ang requesta talaga hali sa barangay mismo. Hali sa individual. Opo. Kita sa mga ini. Dai po. Si barangay mismo, mahagad po sa inda sa tuya. Do, igaw man kita mga information dyan na ining sitio na ini, wala pang ilaw, ma-resolution man giraray po si barangay. And then, kita man bilang kita distribution utility, kita po man ang mahagad ning subsidy sa NEA. And then actually po halabao na sabi nga ni Kapitan Duman na haluyo na senda nagre-request during the previous management pa. Ngunyan sana talaga na na-realize na. Kaya dako lang pong pasalamat talaga kang mga residente Duman na at last for how many years na senda nagahala talaga magkakuryente, ngunyan na taon nangyari na po. So magiging maugma ang sa indang mga Christmas. Yeah. So nga ngunya na bulan ning September nagkaigwa na po sa inda kuryente. Actually, tama yan, Ma'am Hills, kasi kang September 6, nakipag-uron kita kay Kapitan, sabi niya, kung pa sang ati pa siya, talagang wala ng kuryente. Madiklom talaga kung banggi. Apo. Diyan sa area na inda. Iyo man din po, ang tigsasabi kang mga residente duman. Actually, kang before pa yung energization na yan, igwa man din po kaming tigibong mga IEC or the Information and Education Campaign dyan sa lugar na yan. So, hindi lang po maraming beses na pumunta ang aming team. Actually, kang March 22, hali naman din po kami dyan. So, mga perang beses na po din kami nagtukad dyan. So, baga gusto ko na nga ni dyan mag-isa. So, iyo ang sabi kang mga residente duman, talagang
haloy na talaga ninda tigahalat na magkaigwa ning kuryente. Sa dakulang pasalamat ninda na ngunyan nagkakuryente naman to siya. Actually, kaso kan nakalihis na September 6 Mills, may nagkapera kitang mga residentes na nakaurong duman. And sa mga priority ninda da ang gibuhon, once na magkailaw or nagkailaw kan nakalihis na semana, is magbakal ki TV na pwedeng magamit ka mga aki ninda for educational purposes. Guda ko para makapanood kay Batang Quiapo. Siguro ano yun, bagbanggi, Iyo. sinda. Talaga mailing mo talaga, so all smiles kan Yes. mga tao naman residentes, beneficiaries. So, ma'am, muya ko din po siguro, or muya tanang ipasabot sa mga listeners na ngunyan, ano ang ginibo or kaya ini po bang mga ginamit na ekipahes para maipailawan sinda, like yung house wiring and everything, binayadan po ba ini kan mga beneficiaries or libre? So, as part of the program, igwa po kita dyan na 60 beneficiaries na libre po ang sa indang house wiring. So, ini po actually natigtakudan ta na mga nainot na 32, mga libre po ang sa indang mga house wiring. So, technically, wala man sa inda pong tigbayadan po pag abot sa connection. Taang meter din po na inda is libre, igwa man din po sa inda ki drop wire na 30 meters na libre. So, in excess, iyo lang din po ang tigbayadan na inda. So, syempre, ini pong mga beneficiaries tang ini, nag-agi man po yan sa normal o sa regular process ng new connection. So, kung ano po si mga requirements ta duman sa mga mga requirements ta duman sa mga nag-a-apply as new connection, iyo man din po ang requirements na inda. So, nagahagad man din po kita ning certificate of final inspection sa satuyang mga engineering offices kung saan si munisipyo po nagtatao ki permit na magkaigwa man din po sa indaki kuryente. So, ayun. So, ini ma'am, sabi mo nga ni, kumbaga, parte kan programa na libre sa mga gagamiton. Now, the question is, kapag switch on na kita, nakapag-energize na kita kisityo through the sitio electrification program, ang bayad sa konsumo sa kuryente, libre ba or dapat si consumer na o si beneficiary na magbayad? Ay, nako, Miss Ange, wala pong libreng kuryente. So, actually, saro din po yan sa inform or in-educate me sa mga mga residentes po dyan sa area na yan na ang kuryente po, dai po yan libre. So, once po sa inda makabitan na ng kuryente, bulan-bulan magkakaigwa po sa inda ki bill, and bulan-bulan man din po dapat na inda yan bayadan. So, libre lang po itong wiring, libre po itong mga ibang sumetro and so drop wire, libre po ito. Pero sa kinonsumo po na inda sa bulan-bulan, yan po ay kailangan nilang bayaran as part of their obligation po sa ALEC. And actually, sabi ni Kapitan Nestor Awayan, shout out kay Kapitan. Yes, lang mabuoton. Na-miss mi po sa Bicol. Siguro, sabi ni Kapitan Nestor, kumbaga garugasino or diit naman sa ng sakripisyo na mabayad sa kuryente comparing na nagpapakuryente sinda through generator na grabe damage. Totoo yan, totoo yan. So, Ma'am Hales, with this, sabi mo nga ni, responsibility, obligation kan sa beneficiary kaning programang ini na magbayad. Na-informaran ba ang mga beneficiaries nini before the set na itong gagibonin? Yes, opo. Actually, sabi ko nga ni, kang March 22, nagduman po kami. And then, nagkaigwa po kami pre-membership education seminar and the information and education campaign para po sa SEP, kung saan, saro po yan sa mga tig-tackle me. So, saro po yan na mga obligasyon po ninda mo, na syempre may mga karapatan senda, sa mga rights, duties, and obligation po ninda sa kooperatiba. So, well-informed po ang satuyang mga konsumidores or ang satuyang mga beneficiaries dyan sa Sitio Anislag na ang kuryente po, dai po yan libre. So yan po ay babayadan po talaga na inda. And ang satuyang acting general manager during the time or the switch on ceremony, saro man din po yan sa iyang
mensahe sa satuyang mga beneficiaries. So, ni-remind me man din po sa inda na yan po talaga is kaipuhan na inda. Ang kinonsumo po na inda, babayaran na po ninda bulan-bulan. So, iyan ma'am, talagang dahil ang rason para malingawan or lesson na magbayad kasi na-conduct na kitang IEC. And at the same time, saro pa sa mga concerns is with regards to the illegal connection. Kasi, syempre may kuryente na, possible Yes. ito. Pero, if I'm not mistaken, kay iba sa IEC ta, so, pag-discuss regarding the RA 7832 7832. Yes or po. the Anti-Pilferage Act. Opo. Yes, and reminded ulit sila niyan during the switch-on ceremony na dahil na po, since senda mga bago baga sendang mga bagong kuryente, bagong nakuryentehan, bagong mga member consumer, so mga gigibo kang mga ibang member consumer na nag-illegal po, dahil na po na yung pag arugon. Kumbaga, wag lang to na. Wag nang tolaran. Opo. So, siguro para mas masabutan kan sa to yung mga listeners na at the same time member consumer owners kan Aleco, kung ano talaga so naging sitwasyon duman sa Sitio Anislago ini nga ni Bigapod ta Ma'am Hills na Hacienda Mandarieta kan baliknad po lang Gelbay. Hilingon ta po dangogon ta na naging pakikipag-uron ta kay Kapitan Nestor Awayan. Baba ko ma'am, kasulig din. Ang nagugulpisin da ma'am sa mga kunya. Ito bang nagbabakal-bakat kay Kirok eh. Generator. Kuminsan may generator, may kuminsan da sa ambulan, abot yung mga 2,000. Samantalang kayo sa Aleco, iwasan niya mabayad yung mga alangkaw ng 1,000. Kadakulan dyan mga katsibang dahil man na appliance. Kadakulan dyan ng mga kunya, 400 na 300. Baka nga hindi ko lang tuwan. Kasi ilaw lang. Date man siya nagaro mga Ang importante bang makakagamit sila kan mga appliances na iba, araw kan paglaba, washing machine. Tango niya, dahil man siya nakakagamit. Dahil siya ang kuryente. ano-mano. Naman talagang kusok talaga. So sa parte kang barangay council, ano siguro ang magiging lakdang maninda para kumbaga ma-maintain ta na ining mga residentes na digdi talagang kumbaga maiwasan ang illegal na connection and makabayad. Araw kay imamang kunya naman. Sabi ko nga ni katong presidente ka sa bago, kinaurong ko na i-maintain mo digdi ang number 1 ang pag-clearing. Kapag napakunya nga sa mga poste, swimming kay kuan may Aleco. So barangay electrician may daw man yan po tatakot man. Kaya kami matabang kami, lalo sa mga nagigibok yung mga illegal. Kami matabang dahil sila magibota. Maray nga ninabugtagan kita ito. Hindi kay saking masarahan naman kamo, kay ma-illegal pa kamo. Kaya digde, full support kami mga barangay council na kukunya nyo na mapakaray ini na ining sa kuryente. Ada na sila mag-illegal ta. Nakaminos na nga ni ma'am. Takan ining mga nakaagi. Kung gusto sila mapapimi nagagamit kay generator. Samantalang mo niya, dahil ng generator, walang kinay brown out. Brown out lang. Pero pa dahil nababrown out man, talagang magayon ng taning kuryente. Dakulo na pwede gamit na pwedeng makabakal na sinla na magamit din. So plansa, pwede na silang Ka-charge na cellphone. yung mga pag-charge ng cellphone, o di nakalibre na sila. Mas lalo pa yun ma'am kuryente. Oo. Kuryente ma'am, talagang yun ang pig ko na ng mga tao digdi. Tawag na kami mga duman sa baba. Nawag mo kami ma'am na nabugtakan kuryente digdi. Kaya dakula ma'am pasalamat. Number 1 ining Aleco. So yan mga tugang nailingta kung ano talaga so sakripisyo kan sa endang barangay mga residentes duman sa nasambitan ng lugar Ma'am Kir. Yes. Totoo yan. Naramdaman at nakita po namin yan. Damang-dama. And Damang-dama. the moment na nag-ilaw duman sa harong kan mga residentes talagang paralakpak. Yes, talaga. So ano man po sa moyang mga buot na mailing man po so kaugmahan kang mga taga Sitio Anislag na magkailaw man din po sa inyo talaga. Yes, and ini po kung kasubago na dangogtaan na naging pahayag kan kapitan ka na sambitan ng barangay, dangogon taman ang naging pahayag patara-tara kumbaga kan saro sa mga naging mayor na paagi paano mailawan or mailawos ining Sitio Electrification Program. Sa tuwing mga paradangog, ilinguntad, nanguguntaan, naging pahayag ni Acting General Manager
Engineer Wilfredo Boxi. Pero nandito ako para magbigay ng mga ilaw sa mga wala pang kuryente dito sa buong Albay po. Ito po yung unang sitio na i-energize namin ngayong taon po. Doon sa Esteco ng Aleco, ito yung unang sitios na i-energize natin. So, napakaswerte kayo na taga sitio Anislag. Dahil isa kayo doon sa nabiyayaan itong sitio electrification program na NEA at saka Aleco. So, alam niyo po kung magkano ang ginastos ng gobyerno dito sa inyong pailaw. Umabot po ng kulang-kulang 2 milyon, almost 1.9 million po ang nagastos dito sa pagpapailaw sa inyo. Kasama na rin yung mga house wiring doon sa loob ng bahay niyo po. So, sino po ang mayroon ng house wiring? Wow! Halos lahat na pala. So, mamaya, magkakaroon na kayo ng kuryente. So, Ma'am Hills, mailing taman duman ano, sa Twitter ni Sir Willie, ni AGM Willie na talagang the management itself, grabe ang kaugmahan na nakapaghatod kitang serbisyo. Yes, totoo po yan. Sabi nga ni AGM, Ma'am Hills kan nakalihis na September 6, dako lang mga aki duman na saradit pa talaga na pwede makinabang ito. Yes, amo yun man talaga ang satuyang tigmamaot actually. So, mga aki na nag-eskwela lalo na, dahil na po sa hindi mahirapan sa pag-eskwela. So, iyan po ang saro man din sa kaugmahan na ipikita ta ay na nakita mi so magiging epekto kaining electrification na ini sa inda, lalo na sa mga estudyante. With regards to that, isingit ni man, so para mas, kumbaga mas ma-feel ka mga listeners na, so naging pahayagan sa mga residentes, duman sa Sitio Anislagan, Barangay Baliknan. Nagus mangyari so mga kurko niya na magkakuryente na sa mo ganyan may maliwanag ng ilaw sa mo kaya salamat lang Siguro ka-defensive, pero ang taon na wala kang kuryente. siguro ma'am kung 2 anyos na itong moto ako 2 anyos bata pa mas 15 siguro 20 tagal dito di man po ako taga dito taga baba ko kaya nakapangasawa ako taga dito sa Taha. So ngayon sir, kumusta? Anong plano nyo na may kuryente na kayo? Bibili ng TV yung mga bata electrical lang kinaya sa amin pabli kami maraming appliances tama na ito babayaran Magastos. kaya TV lang kami okay yung mga bata lang kasi yung TV kami. Wow, so talagang si Mayor Tigapod Baganinda Cap, Nonoy, Mayor Adrian said that dakula man ang suporta bit pahiling for the Albay Electric Cooperative. And of course, ang management nagpapasalamat nin marhay sa mga LGUs na nagtatabang sa muya in order to facilitate the easy implementation of the Sitio electrification. Yes po. Dakulang pasalamat mi po sa satuyang mga LGUs sa tabang na tigtatao po nila sa tuya. Ma'am, sabi ta nga ni, sabi ini sa mga ginibutang programa para ma-energize ang nasambitan ng lugar. Pero with this po, ini na po ba ang saro lang po ba magiging beneficiary area ta or may iba pa kitang plano? Yes, magayuno ng hapot mo noan. Siya actually, igwa po kitang 5 na Sitio Electrification Program na ongoing sa satuyang kooperatiba. So, igwa na po kitang saro na energize. So, igwa pa po kitang 4 pa na ongoing naman din po ang sa indang application for new connection. So, igwa po kita sa Tiwi, sa
Sitio May Harigi, Barangay Misibis, Tiwi Albay, and igwaman din po kita digdi sa Purok 5 Pequeño, Barangay Cagbacong, Legazpi City, and then igwaman din po kitang duwang barangay sa Santo Domingo, si Sitio Moro Anahaw, and si Kawayan. So ini pong duwa na si Cagbacong and then si Cagbacong and then si Tiwi, na-receive na po si application. So, ang samuyang goal, sana bago po matapos ang taon, natapos na po na mapailawan ining 5 sitio na ini. Para man, Merry ang Christmas. Merry ang Christmas. Yes. And Happy ang New And Year. Happy ang New Year. May kuryente na po sila. So, talagang this just shows na ang sa tuyong kooperatiba, Ma'am Hills, is committed na talagang maserbisyohan, lalo na yung mga nasa harayang lugar. Yes, opo, talaga. So, mga tugang, that is the SEP, and dahil po ibig sabihin na natapos na siya sa Sitio Anislag is mapundo na po ang programang ini. This is an ongoing project kan Albay Electric Cooperative, and we hope to serve more communities na hararayo po. Oh, yes. So, i-grab ko naman din ining opportunity na ini para man ma-inform sa tuyang mga paradangog kung igwa pa po kamong mga sitio na dai po naaabot ng kuryente, pwede po kita. So sabi ko nga ni kanina, ang saro po na ang first step po talaga dyan, dapat maghahali po sa satuyang mga barangay. So mag-inform lang po sa tuya, si barangay, or through resolution, maghagad po sa tuyang tabang na ma-inform na ang sitio na yan, dai pa po na-energize. So gigibuhan ta po yan kipaagi para po magkaigwa po sa inda ning subsidiya or ng pondo para man po matawanan po sa indang pondo para po sa inda magkaigwang kuryente. So sabi ko nga ni po kanina, ang main goal po talaga ni NEA is magkaigwa po ning kuryente ang gabos na Pilipino sa Pilipinas. So dahil lang ang mga albayano. So ang ini pong SEP or the Sitio Electrification Program, ini po saro sana sa mga programa ninda. So actually igwaman din po kita sa Rapu-Rapu. Yes, igwa kita sa Rapu-Rapu so programa duman so tigtatawag tang HSS o the Solar Home System. So po sa inda magkaigwa man din ting kuryente. And actually, Ma'am Hills, I was one of the members of the team na yaon duman. Sa Rapu-Rapu. Pakabiyahe ko naman ito duman. Pero talagang mailing mo duman, although, kumbaga, haloy na sindang warang kuryente, maugma man giralay sinda. But sabi nga ni kan sa kapitan ninda, mas maugma sinda pag may kuryente. Yes, syempre. May nadangog po ako nagsabi dyan na ang kuryente po baga kaya part yan o saro yan sa agi para po sa mas marahay na buhay. So, kaya kitangon yan, gusto mi po ang gabos na albayano, marahay po ang buhay. Kaya ang kuryente po itatao mi po ihahatod mi po sa inda. So, kumbaga inline din ini sa naging theme ka, reka ini na ECs keep the lights on. Yes. So, Ma'am Hills, nagkabot na naman kita sa oras na mapaaram kita sa programang ini. Any last message po for our listeners for today's episode? So maraming salamat po sa pakikinig sa programang ito. So hopefully marami po tayong natutunan or nalaman, lalong-lalo na po digdi sa programa ni NEA, the Rural Electrification Program. Ang commitment na po sa NEA na magkaigwa ng total electrification sa year 2028. So hopefully magtarabangan po kita bilang mga miyembro po ni ALECO na ma-achieve man po ining programang ini. Dakulang pasalamat po sa gabos na nagtarabang para po ma-energize ang Sitio Anislag, Barangay Balinad po Langgi Albay. So sa mga masunod po na SEP na dudumanan mi sa Cagbacong, sa Santo Domingo, and sa Tiwi, mag-irilingan po kita sa mga masunod na aldaw. So, maski po harayoon kamo, ito nga ning Sitio Anislag, harayoon po siya. And ini pong Tiwi, Sitio May Harigi, nakaduma naman din po kami, and harayoon din po yan. Maski harayoon pa po kamo, dudumanan mi po talaga.
We will see you there, mga Yes, see you there. So, Eds, again, thank you so much for joining me again. Yes, thank you, For Ash. the Connect program. So, yan po mga dugang. Again, ang nakaibata po na section head kan member organization and development, Ma'am Hilda Segovia. So, iyan po ang pagtatapos kan sa tuyang episode for today. Manungod po iyan sa Sitio Electrification Program and magantabay po sa mga masunod pang episode kan Aleconnect digdi lang iyan sa programa o sa radyo DCGP. And kung kamo po may mga kapotan, mga suggestion, as in mga muyang ipaabot sa manayamiento, please don't forget to contact 0908-6773-393 for smart users and 0915-9953455 for Globe users. And pwede din po kamo magpaabot nin mga mensahe sa aleco.cares@gmail.com. Dahil po, saro po sa mga prioridad mo yan is madangog as in maserbisyohan po kamo kan sendong mga pangangaipo. Once again, ako po ang sendong nakaibahan sa programang Aleconnect. I am Ange Galero and I'm the Public Information Officer of Albay Electric Cooperative. Diyos maray na daw po ginari sendo ka boss. Asin salamat sa pagdangog asin pagsabay sa muya ni Ma'am Hilds digdi sa programa niya to sa DCGP. Kirami na ng ating pinagdaanan, wala nang kami inyong pagkatiwalaan. Tanging hanggaring maglingkod sa bayan, kailanman hindi nyo kinalimutan. Aleco, panalo ang serbisyo. Aleco, kagabay ng albayano saan man kailanman. Kami naririto, anumang sitwasyon, maaasahan nyo. Sa oras ng kalamidad at sakuna, umulat umaraw, kami ay makikita. Sa syudad hanggang sa isla at bawat kalsada, asahan mo kami ay iyong kasama. Aleco, panalo ang serbisyo. Aleco, kagabay ng albayano saan man kailanman. Kami naririto, anumang sitwasyon, maaasahan nyo. Aming mithiin ay mapaliwanag ang inyong mga sambahayan. Tanging pangarap ay mapabuti, kalingan ng pamumuhay ng bawat mamamayan. Aleco, panalo ang serbisyo. Aleco, kagabay ng albayano saan man kailanman. Kami naririto, anumang sitwasyon, maaasahan nyo. Aleco, panalo ang serbisyo.